Añára zottór mazé tui hoddinolla larái tíya garaibá hoiyé. Mani larái tíya garai felaiyum, edduror mazé át tuli felaiyum. Zattú ziín hóti óiye, añárar manúic ín eri felaiyum hoilde. Héndilar mazé ettefak óilde. Añára na larái tíya garaiyum, añára na tor manúic diyum. Hamase en hoi juab di felaiyé. Hamas hoó de ín ARSAr dol manúic. Arkanor oinno partir dol no. 70 bosór mehénnot gorí Muhammod Abbas zibá hoór, íba kiccú gorí no fare de hoó de, Israelor ikká fonnán firai de de. Tui zeén hoós eén tui Rohingya thaimot roiyon dila. Ó de íba 6 bosór to bazi ókkol no, ó de íba 90 bosór, 90 bosór to no. Kucíc gorí óre ze ziyán dan sodka goró, yíanoré eri noidde, hunikiye 2000, hunikiye 1000, hunikiye 500, hunikiye 150, sodakar thiañ, zakator thiañ, fitrar thiañ, hórator thiañ, modotor thiañ, zendilla di faro. Allar rastat dan goríbolla Allaye diyé de híntu dil ówa foribó. Worna tuáñre Allaye dan goittó no dibó. Tuáñtte Allattú magiyóre hédayet luwa foribó, dan sodka goríbo, ya Allah, tui diyór din añáre tor rastar mazé hóros gorá bac. Allattú maga foribó. Worna thiañ goni goni tái faribá de. Ekkán hodún thiañ dala goríba, ekkán ham goríba, yíanor mazé ricwot diba kissú, gus diba kissú, haram diba, halal diba, miyaiyóre toiyar goríba, thaim furaile maf laibo, furai zaibo. Hono faida no faiba yíanottú. Allar diya mal Allar rastat hóros goró. Uda tonkid gorí gorí no táikko. Allah nize hoódde 24 gónta, fottí din, Kuranor ayator mazé hoódde, añí insánor din ekku dilla no rakí. Insánor din ekku dilla no rakí, kobi cúkot, kobi dukkot, kobi aramot, kobi bearamot, kobi fucála, kobi gorib, kobi bicí doulot ola, kobi bicí gorib, kobi kobi bicí iman pakka, kobi kobi ebbere iman nái. Hodún cis ínoré añí bodolat táki. Insánor din añí bodolat táki. Honíkkiyóre lagatar foicá olo no banai, zomidar ó no banai, elóm olo no banai, gorib ó no banai, lagatar honíkkiyóre no rakí. En hoódde óile tuñí Allar diya mal, Allar diya mazé faiyó de ottót hóros goró na, Allaye aró dibó. Kiyá? Tuáñre zindigi bosór no raibó, en hoitó saádde tuáñgor Allaye. Tuáñtte rot asé de ottót tuñí hóros goró. Ubi uite bicí hóros gorí faribó, zattú uggúa imandar bou asé. Uite Allar rastat bicí hóros gorí faribó, zattú uggúa imandar bou asé. Imandar bou asé de íte hóros gorí faribó de, yián kiyólla hoóidde, zattú ze imandar bou logot no fa, ítattú hono kompanir mazé 14,000, 15,000, 10,000, 7,000 beçi ainde iPhone kiniyóre hóros gorí raikké de óibo. Beçi ainde iPhone kini hóros gorí raikké de óibo. Ya berek bengóttu thiañ loiyé, folana bengóttu thiañ loiyé, oi cúdi bengóttu thiañ loiyé, thiañ loi raikké de óibo hóros. Ze imandar bou faiyé, hítattú 2000 górot zoma asé, ar 2000 sodeka goijjé. Ítar mon kúci. Zattú mon kúci asé, ítattú ar duniyar kúci no lager. Ítattú mon kúci asé, tar mani ítattú uggúa imandar bou asé. Zar bou imandar no, ítar kaátor uore, ítar kaátor uore dui cót 10,000 thiañ sob somoi hóros táibo. Ítar bou imandar no. Sob somoi hóros táibo. Íte beçi, í beçi beiye beçare kermos no goribo. Bana ki hítare soibo háiyore tole félai di hítar uore bot diyore, ítar namor uore kini loiyore ar zonore dahaibolla kucíc goribo de, hítar beçi íba loi híte honodin din mozin ham goribolla thaim uddún no faibo. Allah taala beggúnor beçi indore imandar banouk. Sobsete beci kúcit táiba zar mon kúci asé. Mon kúci hoódde zar górot cánti asé, beçiyain gom. Mon kúci taré hoóde. Mon karaiya diya no foré. Gór karaiya 11 gán dogói honó forok no foré. Mon karaiya zodi ekkán diya foredde óile dek dine hálas. Etolla Allar rastat dan goitté mon kúci táa foré. Tuáñttu 2000 zoma táibo, ar 2000 zakat ó di faribá, fitar ó di faribá, hórat ó di faribá, dan ó gorí faribá, aró 2000 górot zoma táibo. Tuñí kúcit táiba. Endilla beçaindor dil, din, cókol sob somoi farot táibo. Alhamdulillah, añáro eçe bútore. Are, ma, keén hoitam? Allah, hát gele.